Bongmual, Newland, Bethany, Pearson apan kha, heutute'n kha a kuan zah, nou veng apan a kuan zahte hon hilh leu chin maw. A zah kha i kithei nuam ahi. Mi hiai zah kuan ka hi uh chih kha, hiai lam ah hon hilh chian leu chin kipahhuai mahmah ding ahi. Bongmual, Newland, Bethany leh Pearson a te nong kalsuan ban uh a zing chiang leh a ban a om lai ding, tuailaite kha, a khua khua awl a kikhel tou ziahziah i kawmkawm in ahi. Kou kuan khin ta chi omlou a kha, nasep toh nailou ding ziak a ka kuan thei zel ding ahi chih hi ka hon puan thakthak hi leh. Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni i program ding in a, hiai a Lamka Public Ground a maban December kha chiang a tuailai khawmpi EBC in a sai sawm, kum nga dan a sai zel ahi a, tukum in a om thei ding dinmun a om ta a, tun a hiai Public Ground a nasepna khawng tuailaite'n a nei lel ua. Tuin a hiai a nasepna toh kisai in a, heutupa Chinkhen Gopau, Youth Coordinator EBC, amah toh houlimna saulou chik i nei ding. Hiai nasepna bangchibang a pai a chihte bang leng theih uthuai in a. Tuni hiai a nasepna ni bangzah a chin nai ta leh heutupa? Ka bul pat uh chu Monday, tu kar bul ni 11 ka thei a. Himahleh a ni pumpi a i chia na tang dan a ka kuan uh chu zan a kipan pan. Zan a kipan tuni a ni nihna maw. Ahihleh hiai T25 i chih tuailai khawmpi kha kum nga dan a om ahi a maw. Tukum kha bangchibang a zat kisawm a leh? Kum nga dan a kinei ahi a, huchi kawmkawm in a 2010 a Extra Mile for Christ chih thupi a kinei nung kha, tua dan a kizang kha nawn nailou. Bel 2015 Three Bills ziak a movement hong kikhek maw. Conference zang a hong pailou in chin movement dan in hong pai a. Tuailai 1434 crore dan in a hong pai dai a, Pathian lemgel ahi dia. Huai khit a nawn di pen 2020 ahi a, huai lah Covid hong om in chin. Covid ziak a hiai dan a kinei lou in himahleh, na tuamtuam kha a kisem tou a, i chang na dia global missions toh kisai bang ahihkeileh discipleship toh kisai bang ana kisem tou thei a. Tukum kha kum 15 nung a khawmpi nei thei dia i om a, kum hong suak in chin. Huaiziak in a kiphur a, huchi kawmkawm in a bangchi a nei dia diam chih leh, kou leh thumna toh nasatakin ka na kisa khol ua. Sawm dan tak a chu, hiai pen kha khawmpi ma nasep teng leh khawmpi zoh chiang a sep dite, huai sek buk khat dan hong hi di maw. A thupi leng huai a 20 kum a ana kipan tou pen, discipleship toh kisai pen la tou a, tuailai nungzui bawltu chia, nungzui bawlna lam et sawm a kihi a. Neuchik kon gen sau dia hiai toh kisai. Saptuam hi Pathian in hon vualzawl a, tanchin hoih puanzakna kha mangthang matna lam ah, Toupa'n hon zang mahmah, mite a en phak di khop in a saptuam hon vualzawl a. I kipak a, huchi kawmkawm in a huai ban ah, kal khat i suan beuh hun ta hi chih kha a kilatna sawt sim ta, signs omna sawt sim ta hi a kichi a. Huaiziak in a hotdamna thu gen di, huai sunzom di, huai tung ah Khrist nungzuihna leh mimal mal nungzui bawlna lam a kalsuan i pat uh ngai ahi chi in a, vangam kai dia piangthak hilou a, Khrist nungzui dia piangthak hi di maw. Huai lam focus a kha, tukum khawmpi kinei sawm ahi a. Huai din a bul, tukum in a kipan tou a, bangzah hiam a kisem a, khawmpi leng huai mah focus a nei tou di. Huai khit chiang a, a khawmpi hun sung mah leng maban kalsuan di dan kha genkhiatna hun nei di. Chih dan hi ve. Ok. Hiai kha bang a, koikoi apan a tuailaite hong pai khawm di hi ua leh? Tua i khawmpi lian neih sek pen hi EBC pumpi ahihman in a, EBC omna tengteng apan hong pai khawm di uh ahi dia. Khopi lam a te leh hun khop pai din a hong kisa ua. Mun khenkhat hi thanuam mahmah, hun awng bawl in a ticket bang a la khin ua. Mun khenkhat ah hi exam toh kituak maw. Khopi lamte huaiziak a hong pai theilou leh om din ka gingta. Himahleh, a tangpi a et in a hi khopi lamte leh a phur ua. Huai ban ah Zodawn lam a Saptuam EBC omna chiangchiang leh kalsuan ding kisa vek ua hi a, theih tawp in a. EBC omna chiangchiang apan tuailaite hong pai khawm di. Maw. Ahihleh hiai hall a kilam lellel pen kha mi bangzah bang capacity, bangzah bang dawl zou dia? Hiai a gallery pen toh zat khawm kha ka na lunggulh ua masa in himahleh huai kha a hih theihlouhna om a. Chih ni, a sound lam toh hong kisai chiang a nuamlou di chih ziak un a tun a sia kha hong kikhek zek in chin. Ahi takin chu 5000 capacity kha bawl sawm ung a. Kizou diam a, ka run book dan ua chu 5000, 5000 bek ta dia lam sawm. Mun dang apan a mi hong pai khawm di, huai ban ah khenkhat, nidang khawmpi khawng bang a kha zin hawm chih khawng bang a om sek a maw. Huai toh kisai mi khualzin i khopi a tampi hong om di hi na maw. Huaite kha bangchin a na na hih sawm ua leh hospitality toh kisai na? I hospitality team mah ki set up a maw. Huai kha tu malam deuh in a, saptuamte tengteng kiang a lai kipaisak in chin. Bangzah nong hoh thei di ua, zinpi na ngai di uh hia, zin hawm na ngai di uh hia, ahihkeileh na kikulut uh hia chih maw. Huai kha amau hon dawnna pansan a, i khenkhat kikulut chihte hi hia, saptuam lian zaw deuhte Sunday school khong a kikulhsak din. Huchilou, zin hawm ngai chihte kha zin hawm di. Maw, huai din a, saptuam a lian zaw deuh leh ana hih zou deuh di chih bangzah hiam a kichiamteh a, huaite ngetna kipia in chin. Huai kha kalsuan dan tangpi ahi a. A tamzaw chu Lamka omna di ning in ahi ua. Mahleh hun khop leng chu kikulut leh zin hawm ngai chu hong om a. Huaite kha hospitality team te'n a hon enkai di uh chih dan ahi. Kum 5 dan a om himahleh, 2010 nung kha kinei tou lou a om chih kha non gen a maw. Huai hi na tua kinei thei nawn ding a om nawn pen kha bang a tuailaite a ding a, hiai bang hamphatna om dia hi, hiai tutung a hiai bang a kisawm ahi na chih theih uh bangbang khong ahi dia? Kei muhdan in a, ei singtang mite hi, i culture uh thil a shape tu tuamtuam a om a. Huaite lak ah, i khawmpi lian hiai tuailai khawmpi hi, i culture shape tu a event poimoh tak khat in ka thei a. Huai a a bul ana pat uh chih ni hiai khawmpi dan hiai melpu pen 87 a, Reverend T. Pum Zathang in ana pat in a, hiai in kha following hon nei in chin. Huai a, 87 a chih tuh pen 90 hong kibehlap i chi diam a. Chia, a thread khat a paisuak om in ka mu a. I culture ua, i tawndan ua, bang a staple khat chih ni maw, event khat hong suak in chin. Huai, i et kik chiang in a, hiai kum 5 dan a khawmpi kinei thupi te'n kha next 5 years pen a tuailaite om di dan gen pha in ka thei a. Nasatak in a tuailaite a impact a nei a. Tu masiah chu mun dang a influence i lakna di om tamlou ziak hi maithei. Huchi kawmkawm in a, tu in a leng 2010 a i neih kha impact a hoih lam tuni tan a gai mu di om maw. Huai ban a 15 leh, a conference pen kinei thei kei leh leh tua 1434 Pro movement pen in a impact nasatak hon nei chih ni tuailaite lak a diktatna, integrity chih zaw ni maw. Huai toh kisai gen a hon nei a. Huai ban a 2020 a i movement neih pen in kha marketplace ministry, huai zoh chiang in a i discipleship khat leh khat i kisawmdawl tuahna maw Jesu min pansan a. Huai zoh chiang in a i global missions toh wekte toh i sepkhawmna chihte khong a chi hon pui in chin. A om toutou a bang a. Tutung pen a a kisawm chu, hichi'n gen lehang, pastor, missionary, evangelist, teacher chihte kia hi zoulou in a, every individual mi, tuailai tengteng kha Pathian gam nasem dia sap i hi a. Ei capacity chiatchiat a, i sa dia nang bang. Tua hiai dan a media person chih ni hi chih na. Leh hiai kha Pathian in skill set hon piak leh privilege hon piak pen kha nang khomkhom a Pathian gam nasepna zang theihna hi chih maw. Huai, Pathian ni a na va kikhop kia hilou. The other 6 days kha poimoh lou tel. Chih pen huai a chi kha hong kituh khe din ka lamen a. Kuapeuhmah in a, kei leh Toupa'n hon sam ei ve chih theihna neihna di uh maw. Amau sepna chiatchiat a. Huai ahi dia. Huai bang hih theihna dingin hi, a tangpi thugenna hunte, phatkhawmna hunte leh om dia, Bible study leh om dia. A tuam deuh di chu panel discussion kikupna kha a kinei dia, huai kha event highlight khat hong hi dia. Sun nung dak 1 apan dak 4 tan kha, hiai panel discussion kha ni 12 leh ni 13 om di maw. Panel discussion li om di. Ni khat a nih parallel a om zel di ahi a. Hiaite ahi, tuailaite maban di genkhawmna kha ni 12 ni in om dia. Ni 13 ni a chu missions toh kisai genkhawm di pawl khat om di, huai zoh chiang Christian innkuan toh kisai discussion om dia. I et chiang khotang hi, a tuamtuam ngoh dek leng leh innkuan a kik in a innkuan a Pathian be khawm thei leh huai hi a kikheng om dia kilamen a. Huai khat hong hi maw, huai zoh chiang workshop exclusive a mi min hon pe lut dia workshop a kinei dia discipleship toh kisai in, huai zoh chiang conflict management maw, conflict resolution. Hiai kipoimoh ngai mahmah. Huai khit chiang choir te a di tuam mawngmawng a BCM te, Baptist Church of Mizoram choir te kichial a, amau toh leng workshop khat om dia hi. Hiai kha, tua kon gen bang a i tup kha, missionary din hong kuan un, pastor din hong kipia un chih tel lam a. A ziak chu, i vek a missionary a kuan theilou, pastor theilou i chi a maw, huai profession pen nei theilou. Hiai a i cameraman hi'n, anchor hi'n, ahihkeileh driver hi'n, jugali hi'n, sepaih hi lele, ana sep housewife, chini homemaker tanpha in leng, i keina kha, i Pathian gam nasep ahi chih lungput leh, disciple hihna leh disciple maker hihna pen. Huai chiang taka khawmpi zoh sawm di hi. Ahi thugentu hi lakua a main speaker deuh om hia? Nitak teng kha sermon night ahi dia, huai kha Reverend K Kamchinkup tua GS Lelma. Huai na thu hon gensak dia. I sun hun zing dak 10 leh a kim a kikhopna pen ni 12 nin kha Evan Lianling Guite in a message hon pe dia. Ni 13 nin kha Evan T Damkhothang in. Huai zoh chiang ni 14 kha, kum 60 ka chinna leh hi a maw. Huai pen a anniversary message kha Reverend M Zalian Guite hon pe din chin. I Bible study kha Reverend S Kinmalsawm, GBC principal dia hi a. I tangtung thugenna pansan a. Sermon on the Mount maw, huai pansan a, Bible study kinei dia hi. Oh. I tua hiai, i a mun a, i kikhopna di nasep, hall nasepna maw. I ni bangzah tan khong in a zoh hon sawm maw le? I tua chu kar khat late ka hi ua maw. Huai kha haksa in chin, hiai physical lam te na thei zaw dun ka ging a, kei bang nasep lam ka thei kei a. Himahleh, sawm dan a chu December lut ma a zoh khiat vek di. December chiang chu hiai mun zang a leh bang a rehearsal khong, tuamtuam sound check khong, December kha bul apan a neih man chu kisawm ahi huai dia. Tua kha a sun a zan a sep mai kisawm chu hi maw. Tuailaite leh nasa taka hong pan kei uleh kizou lou dia hi. EBC in a, hiai Gospel Centenary Hall chih bang a kinei a maw, hall hoihtak. I bang ziak a tutung a hiai bang a kilam ahia leh? Oh, i hall kha capacity lian lou in chin. Hall a kha 1500 kha kitalah sim maw pi chin. Tua hi EBC pumpi a tuailaite hong paikhawmna di, ahih banah kum 5 dan a kihi in chin. Huaiziakin a, a khatna a capacity kha ki en in chin. Huai a Centenary Hall a kita lou di. Huai hall lam ngal chih khatna. A nihna, hiai kithuahkhawmna in hiai leh discipleship hi ngal chin maw. Khat leh khat pangkhawm. Tua ka hih dan un a kha, physical team ten bawl bang in a, saptuam tuamtuam kha, ni khat a di routine kipen chin hong kuan khawm zel uh. Huai a na hon sem khawm maw. Huai kithuahkhawmna lel leng, manpha a kisa, a hall lam kha, i chih pen leh kha memorable maw. Huai dan a kingaihtuah in chin, huai leng khat, a reason khat ahi a. Huai zoh chiang a mun leh neuchik kon gen dia. Kum 60 ka chinna ahihman in a, a kipatna mun a va hih lehang fitting kisa in chin, huaiziak a hiam tam lam kha Mualtual, hiai mun a kha kum 60 chinna pen Pathian ki kipahthu gen khawm leh kichi maw. Huai banah, a hall kha biakna chauh hong hilou din, huai a panel discussion nih nei di man in a, biakin zat di hong ngai. A zoh exhibition, khutsiam silbawl khong ngai in chin huai dia mun a fel hong ngai, huai zoh chiang food court di. Nek leh dawn hihna nga leh mun fel hong ngai in chin hiai YPA General Headquarters hall kha, ama YPA makaite'n hon lemsak di ua, huai sung kha food court hi mai di maw. Nek tengteng huai a sa. Huai dan deuh khong chia a mun leh kha convenient in, Centenary Hall a i va hih theih lou tampi kha hih theih maw. Chi kawmkawm a downside chu, hall i lam leh chu sum sen tam kit a khep a pung. A thil tengteng kha scratch apan a i bawl tou hong ngai maw. Huai hi na bang a budget khong gen a poimoh hia bang a na ngaihdan? Theilou. Bangzah khong a budget a na sep zou a leh? A khawmpi a din maw? Ngai a hall bawlna in a bang hi leh maw? A vek a chu, concept paper ka gelh un a, 41 lakhs a kigelh a maw. Huai chu hi ve. 41 paipih hi phot maw. Huai na zou zou din na gingta uh hia? Zat di teng kha chia ki bilat ahi a. Huai 41 pen kha neihsa ahi kei a chini, headquarters apan a hong pai leh kou committee na tamlou chik bek en i muh khiat di china fund drive khong, T-shirt khong a kizuak a. Huai zoh chia, khawmpi hun chiang a thohlawm bang maw. Ahihkeileh donation. Ahihleh, saptuam bangzah hiam in a tuailai committee bangzah hiam in a phungvuhna hon pia un chin, huaite bang leh a om zek a. Huai teng toh kigawm a kha 41 ching dia chu kilamen maw. Hiai sung a chu gamtat di kisawm ahi a. Huai dan chu ve. I nasepna vai toh kisai in a maw. I bang a hiai a hall design hi na, hiai mun a a tuailaite i chia va sep sak ahi a, ahihkeileh i ni tha khong a sem khong na lak om hia? Physical arrangement team in kha a hall designing tengteng hon hi un chin. Himahleh na khenkhat kha, tulai Lamka i chih, kuamah sun ni tung a lum ki om lou maw, na ki engage chiat i hih man in a, na tang chauh a kigin ngaihna a om kei a, huaiziakin a, skilled labour chi diam a, ni tha dan in chu 13 hiam a la uh hi'n ka thei. I houlimna ban ah maw, i poimoh hia na theih hiai T25 a di toh kisai bang, i ana entu khenkhat te theih tuak hia na theih khenkhatte non gen lai diam a tawpna pen ding na. Entute'n a thumna non phawk uh kon ngen ua, kou organizing committee in leh thumna hi ka pi bawl pen uh ahi a. I Pathian kiang a a kipe khia a, nou leng piak khiatpih un la. I lohchin leh thumna Pathian ziak a lohching di. Hi huaiziak na thumna uh masa in kon gen. A nihna i ni 13 ni, Kiginni, sun nung dak 1 leh dak 4 pen a, tuailaite kia hilou in, nupi kum 45 nuailam, numei pasal neisa kum 45 leh a nuailamte hi hong kimansak a, hong tel chiat din a kon ngen a, a ziak ahihleh, Christian innkuan toh kisai panel ki set up ahi a, huai hong ngaikhia na hong hamphatpih uh kon ngen ahi. Huai ban ah ni 13 ni mai in a EBC Hiangtam Lamka hi missions toh kisai panel a ki set up a, huai leh missions toh lunglut, EBC hi, EBC lou hileh, hong kihelut nom zenzen uleh huai a leng ka hon chial a, hong kihel din a kon ngen ahi. Huai ban ah a khawmpi pen kha hiai Lamka Mall tual a neih a kisawm a, nidang dan a bang dia himahleh a hong tuamna di chu hiai boruak kha, mall tual sung teng kha thumna mun, Pathian omna a kha omna kisuahsak sawm ahi a. Na hong lut leh, nong pai chiah, hon na thumsak bang om maithei. Pathian thu houlimpihna lunggulh leh program pai kawmkawm a hiai kil khawng ah counselling hih theihna di mun fianrial bang leng kibawl maithei. Huaiziak a hong hamphatpih chiat thei din ahi uh, na hong lut ua pan na pawt tan ua kha, Pathian toh kithuahna hun, kha ompihna, a boruak a ambience himhim tuam dia lamen ka hi uh. Huai hi nang leng hong hamphatpih a, nang leng hong tel a, nang hon subuching din a, Toupa min in kon ngen ahi. Tua heutupa thugen i a hon gen khiat thei a. T25 di toh kisai in a kisakkholhna nasatak a pai ahi chih kha i mu in i thei chiat a. Hiai ding toh kisai a hon gen bang a, i khawmpi kum 45 nuailam numeite bang a tangpi in a, pasal bang non neih chiang un a, tuailai hi nawnlou bang na kisa na ua hileleng, na kum un hon uap lai ahihman in a, huai ding a chialna hon bawl bang leng a thak in thei in, huailou T-shirt, T25 T-shirt kha convention book room ah T25 T-shirt om a, huai kha kuapeuhmah in a lei theih gige ahi chih kha kizaksak inla, tuni a i houlimna uh hiai ding hun sak di, kipak e. Chibai.